Kajing puli na kitabu Isaya, kalanong kabanyaw kadakot basipaw hadu bakat sao. Ha kito gisngi, utrayo lakran hau ahas, tapan kadak na utrayo blay jupi, ay kata kanjaliw kat kanyamra, nekan kanjang kat kabneng, henrayo ahas lapay kitien, nga nampan, wan nga nam tanju yaw utray. Hang tao laong, to siya skor man ta, kuying udabit, hempan niya man pensalya gibriyo. Mapien pensalya si ublay jong aru, tiutrahi unsa ay kadak epi, hakmi at hisutigan sa pun batkan sa kayo kun, batkan sa kot karteng ya u Emmanuel, kabamot ublay udon pangi. Yaktien jong utray. Kajing puli na gospel bukod kat kumbu Lukas, kalanong kabaning kong kadukhat arpun riyo hadu balay pupra. Hau benay bahin riyo, lapha, yo angel Gabriel na ublay siya kasyonong ha Galilea, yubakarteng Nazaren. Siya kaway katay suti, balayati aktiyan bat uway ubriyo bakarteng Joseph na kajay David berkakerteng kata katay suti kalalong Maria. Ulawan siya kabru laong kublay kabadap da kajing ay utray udon badbi. Henry kalau kuslay jemut ia kata kajing ong bad kalaperkhat kamud ayu kata kajing kublay. Tiu angel laong haka WhatsApp ting ko Maria. Naba pilasyam jing ay bad ublay bad hakmi pinsapun haga kepo jompi bat pin sa kaw kun bat pin sa ay kerteng ya u Jisu un salong bakraw bat en khot ya u kun jong bakli tam barutrai bleun ay ha u ya ka kets i mu dabin ukpa jong u bat un sa sansyar halor ga yeng u Jacob si junom bat kahima jong u kanong kotshu Kamaria kalong ho angel kumnoken kani kalaban long naba ngamdon u tengah tawang ngel laong haka umansim bakot yun sa her halor jong pi berkabor jong bakli tam gan sarka sarngi pi namar katayaw kun uba en ka en khot uba kun jong ublay hakmi ka kor jong pi ka Elizabeth makaru halaka jinglong teman kalapon yu kun senrang bat une ulong ubnay ba Henry bat kataya kabalanyo kabalangki nabahaw bulay omdan ni ay kabomla panlong barka Maria kalaong hakmi ngalong kasyakri jong utray ay kanlong hanga katkum kakatien jong pi markum ta u angel ulalek no the gospel jong utray.